Bat-col, tu coules comme un ruisseau. Pindaro, tu mosopoyo, Danstegan, Nigayete. Renonce aux vaines imprécations contre ce sol, vouant à la stérilité tout ce qui porte fruit. Ce germe noir laisse dormir son amertume. Sois vénéré, viens vivre à mes côtés, dans ce vaste pays où les prémices des récoltes, les offrandes pour les naissances ou pour les noces, à tout jamais te seront consacrées, et tu l'auras mon conseil. Oui, tu disais, le temps qui vient versera toujours plus d'honneur sur ma cité, et toi qui détiendras un honorable siège auprès du siège de l'Érythrée. Tu verras des cortèges d'hommes et de femmes te rendre un culte que tu n'obtiendrais pas ailleurs. Mais toi, ne lance pas sur mon pays tes sanglants aiguillons nocifs aux jeunes entrailles, qu'ils enivrent sans vin de folle passion. Ne fais pas bouillonner comme les cœurs des coqs ceux de mon peuple pour y fixer l'arrest de la lutte entre citoyens, l'un contre l'autre déchaînés. Que la guerre reste au dehors, car on y trouvera sans peine à satisfaire un terrible désir de renommée. Mais je ne veux pas de combat entre oiseaux de ma volière. Tel est le choix que je t'offre, bienfaisante, bien traitée, bien honorée, avoir ta part de ce pays chéri des dieux. De l'horizon là, le temps n'existe pas, le souffle vient de l'espace, aux lignes contrastées, extraites à la terre. Elle est à Cassiopée, créée à l'olivier, le serpent vient de Nachash. Elle disait, Comme tu disais, que les bienfaits veillant sur les victoires sans revers, surgis du sol et des rosées marines, les dons du ciel et que toutes les brises bénies du soleil viennent se joindre en ce pays. Que des fruits de la terre et des troupeaux débordent inépuisable la prospérité de mon peuple, ainsi que le salut des semences humaines. Mais les impies, arrache-les, car je suis comme un jardinier qui aime à voir pousser sans affliction la race des justes. Telle est ta part. À moi les nobles et mortels, combat d'Arès, je ne manquerai pas d'honorer ma victoire, ma cité victorieuse parmi les hommes. Telle est l'œuvre de ma faveur pour la cité. Ces puissantes, ces farouches divinités y trouvent pour moi leur domaine. Ce sont elles qui ont pour lot de présider aux affaires des hommes, et quiconque néglige leur lourd pouvoir ignore d'où sa vie se voit frapper. Les fautes du passé les livrent entre leurs mains, et la mort silencieuse, malgré ses cris d'orgueil, sous les coups de leur haine, le réduit à néant. sanctuaire à Sophia, blocs édifiés à son Olympe virginal. Elle est vierge casquée, orée dans le temps. La pierre souple au sol, un socle orateur, aux origines de Delphes. Te souviens-tu ce qu'elle disait? Oui, je me souviens. Entendez-vous, gardiens de ma cité, ce qu'elle accomplira? Immense est le pouvoir de la souveraine Érénie, car il s'étend des immortels jusque sous terre et chez les hommes. Ce sont elles visiblement qui mènent tout jusqu'à son terme, en accordant aux uns le chant, aux autres une existence au jour troublée de larmes.